Helo pawb a croeso I Teyrnas y Teulu. Does gen ni ddim gweithgaredd heddiw, ond gêm, ac ar ôl chwarae'r gêm, dyn ni am edrych I fewn i'r darn nesaf o pwy ydy'r ysbryd glân. Gyda'r gêm yma, mae yna 3 casys a mae yna dis, a mae rhaid I chi trio cofio o dan pa un dwi wedi rhoi y dis. Byddai'n symud y casys rownd, a mae rhaid I chi bod yn ofalus a trio cofio o dan pa un ydy'r dis. Bydd yna 5 rownd ac bydd y rownd cyntaf yn rili hawdd. Bydd y casys ddim yn symud lot ac bydd o'n eitha araf. Ac I rownd ola, y 5th rownd, bydd yna lot o symud, bydd o'n rili gyflym ac bydd o'n anodd I trio cofio pa un o'r casys mae'r dis o dan. Felly, I ffwrdd â ni. Croeso i'r ail rhan o'r cwestiwn pwy ydy'r ysbryd glân. Wythnos diwethaf, clywson ni bod yr ysbryd glân yn byw ar ni ac yn helpu ni trwy bywyd. Wythnos yma, dyn ni am edrych I fewn I sut mae'r ysbryd glân yn helpu ni. Hwyrach ymlaen yn y llyfr Ioan, pennod 16 ac adnodau 12 I 14, mae Iesu yn dweud hwn i'r disgyblion am yr ysbryd glân. Mae gen I lawer mwy i'w ddweud wrtho chi, ond mae ormod I chi ei gymryd ar hyn o bryd. Ond pan ddaw sef yr ysbryd sy'n ddangos y gwir I chi, bydd yn eich arwain chi I weld y gwir I gyd.
Fydd ddim yn siarad ar ei liwt ei hun, bydd ond yn dweud beth mae'n ein glywed, ac bydd yn dweud wrthoch chi beth fydd yn digwydd. Bydd yn fy anrhydeddu I drwy gymryd beth dwi'n ddweud a'i rannu gyda chi. Yn y darn yma, mae Iesu yn esbonio 2 peth gwahanol bydd yr Ysbryd Glân yn wneud I helpu ni. Rhif 1 ydy bod yn dweud y gwir I ni. Pan ddaw sef yr ysbryd sy'n ddangos y gwir I chi, bydd yn eich arwain chi I weld y gwir I gyd. Ac rhif 2, bydd o'n dweud I ni be mae Iesu'n dweud, ac hefyd bod o'n atgoffa ni be mae Iesu wedi dweud wrthon ni hefyd. Bydd yn dweud wrthoch chi beth fydd yn digwydd, bydd yn fy anrhydeddu I drwy gymryd beth dwi'n ei ddweud a'i rannu gyda chi. Ond sut mae'r 2 peth yma gallu helpu ni? Wel, yn yr byd, weithiau mae gall bod reit anodd I weld beth sy'n gwir a beth sy'n ffug, beth sy'n ffôls. Fel esiampl, os bys y fi'n mynd I fyny at chwaraewr rygbi a gofyn be ydy'r chwaraeon gorau, bys nhw'n deud rygbi. Ac os bys y fi'n mynd I fyny at chwaraewr pêl-droed a gofyn be ydy'r chwaraeon gorau, bys nhw'n deud pêl-droed. Ac efallai, os dwi'n mynd I lawr y stryd, bydd rhai o pobl yn deud rhywbeth fel criced, neu tennis, neu unrhyw chwaraeon, ac mae'n anodd I gweld pa un ydy'r gorau. Wel, be mae'r Ysbryd Glân yn wneud ydy dweud y gwir I ni amdan pwy ydy Duw. Felly, os dyn ni'n poeni, bydd yr Ysbryd Glân yn dweud rhywbeth fel bod Duw yn caru ni gymaint ac bod Duw wedi creu byd. Felly mae Duw digon pwerus I helpu ni yn y sefyllfa yna. Ac yr ail peth ydy bod yr Ysbryd Glân yn gallu atgoffa ni o pethau. Efallai mae ffrindiau yn gofyn I ni wneud rhywbeth drwg fel rhedeg I fewn I gardd rhywun a creu lot o llanast. Bydd y Ysbryd Glân sy'n byw yno ni yn atgoffa ni bod Duw di gofyn ni I parchu a caru ein cymdogion a trwy wneud llanast yn gardd rhywun arall, bysa hynna ddim yn parchu'r pobl yna a bydd hynna ddim yn ddangos cariad i'r pobl o gwmpas ni, felly di hynna ddim y peth da I wneud. A dyna 2 esiampl bach ar sut mae'r Ysbryd Glân sy'n byw yno ni gallu helpu ni. Diolch yn fawr iawn I pawb am gwylio. Dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau y gêm. Please dweud I fi faint ti wedi cael allan o'r 5. Gobeithio bod chi wedi cael y 5 I gyd. Da iawn I chi os ti wedi wneud hynny. A na I weld chi dydd Iau. Diolch yn fawr iawn. Hwyl fawr. Ta-ra.